tuk chuak no mule vai nun kong roi tuatan Christmas kong bo ti hi kan zir ho le don ani amasa in chan chin tha mathai jek bung ni chang som pani thu le chang som paruk thu hi longai thale masa ila tin heroda ne na kir le lo turin an manga hila an omawangin an ma ni kholama kong danga an hota a chuti lai chuan herodan mi fingte ti der ani ain hriat vele athin ur ema mi atira ahun lai tak thu dil chut taka mi fingte azo chu angkhan Bethlehem khuale avel zonga mi panau pangkum ni achin noi lam chu an za in athat ta veka he thu hi arab thak le mai kan pathian thu chir zo chi tak kha thurap thak tak poi tak ani ome khochak mi fing te khan arsia tangin lal thar apian tur thu an ria a lal thar tur chu lal chung ko atangin apian ngei an ringa an ma ni mi ring fin na le ngai to na in lal heroda ina chuan an lutangot mayani lal heroda hian alal na ron chu tu tur nianga in no sen I so hi chi bai buk na danglam taka chi bai buk adu a chu aril ru tak tak po ani inalang I so hi ti hlum atum ninge inalanga nima sela an mu manglama lalpa hriat tir na andona wangin khochak mi fingte hi kong danga an hota ani khochak mi fingte chuan heroda chu angen na an ti saktak lowa wangin heroda chu athin rim hle a no sen mi pa kum ni achin noi lam chu atha tir ta vek maya hetia ti chan chu no sen I suapo athi ve nge aringani no sen suat na rap thlak tak he hian athlen tir ta ani nima sela no sen I suapa Josepha mu manglama lalpa vantir kovin no tele anu chu ai kuptara mahruaya tlan bo pui ri tura ati awangin ahim ta thovani he Christmas masabera hian Krista do dal tu lalparil run nasataka liam tu heroda achirang hle ani ti kan muani nima sela zudate an sultan na ata an chu nuwa Israel ramru pui tak an ron tung ding le angkhan he Bethlehem tur na rak thak taka wang hian Krista lalram arun din chu pha ta hlau ani lalpa chu fakinom ro se tur na le mitui farna sa taka wangin malsom na thar chatuan nu na kongka chu kanta na loin hongta avan ro pui em tugin devotion a hian hei hi kanwa yatan zirlai poimo ani theu ka beise pakhatna achuan bitam tak chuan lal heroda angin Christmas a hian anma ni chen chil tu Krista hi thil sual le thil thalo tak tak mangin an turnon tirfo thina in taksa a pathian choi moi ro ati lain nom si bol na nen zu le sa nen me chiat mi pat na nen kholo takin an taksa an tibor bang thina an ma nia om Krista hre om ngoin an siam thina heroda nen an danglam na a omlo apoi em thin hetiang hian iching to lote ang u adot lia chuan Christmas hi min tlan tura lo piang lali suwa faka choi moina khunani a pathian fapamal nei chun mi hringa tlom taka alo pian champha ani khovel thila konsat le ho satli a sa hok na ril ru le nom sip bol tumna ne na lom kan tum chuan Christmas kong bodik takani anga kan Christmas mandan akong abo hle anga kan kong zo hi asuala ni ti ke mania kanin hriat chian apui mo don ani kan chi baibuk tur I suanen kan in hlatel telangti ahlo om hle mai
chu wangin he Christmas hi lali suanen kanin latpha nan manglavila ama isua nai nan le ama faktua keima ni kanin pek apoi mo ang adot le chuan kumin Christmas a hian khochak mifing te Christmas kongbo taka chibai buk na thil ti thalo tak mai ti tumtu Heroda ne na khochak mifing te an kirdu to lawang khan setena du zonga hun manglo turin kong danga oril rutharin he Christmas tak taka hian ikir liang u Christmas tak taka chuan Krista choi moina oma apol na le athat na tem tu ten tharau roi an kil ho thin ani chuta chuan itel veang u atop bera chuan khovel tui chu thi na turani a lali suan ne na mi chu chatuan nun na tui na ka ngai lo ani a chu tui chu i be seila i inang u lalpa chu fakla choi moiro ti chuan inun po in azang khai zo kanga inun po anuam zo kanga nangma chungril tak taka po inchir omlo takin lom na lalpan apenge ngeyang che ti karing tlat ani lalpan athu mal somro se amen itong tayang u lalpa tukin December ni somni le pakhat tu kata na hian Christmas kongbo ti Heroda te na Christmas an mandan atanga kan zirtur toy te kan la chuak le a khongai takin he Christmas lo thleng tura hian Christmas kong dik lo zo lova Christmas kong bo taka mang lova idu dan ang lalpa irem ruat anga chat taka hun kan mana lalpa nang ma pol na le chibai buk na tak taka kema ni po kan lu theinan khongai takin min tran puila he Christmas a hian nangin akong kan bolo nan kan mar huaila inung kan zui theinan le ikepen ihnia kan chui theinan nangin min tran puila kan kepen nangin min hruayang che lali so Krista mengin kan dile amen.